nongeye kuba ikaze muri sport update z'uyu munsi. Tayari shampiyona y'icyiciro cya mbere mu gihugu cy'Ubwongereza ikaba yamaze gutangira, yatangiye ikipe ya Liverpool ifite igikombe cy'umwaka ushize itana mukuru ikipe ya Bounomoth yaje gutsinda ibitego bine kuri buri tsinda ikipe ya Bounomoth akora umukino utari woroshye n'akana gatoya cyane. Kuri uyu mukino abakinnyi batandukanye harimo umukinnyi mushyashya ndetse n'umukinnyi Mohamed Salah yongeye gufungura amazamu ndetse anafungura konteri ibitego mu kipe ya Liverpool. Mohamed Salah ari nawe top scorer wa shampiyona ushize baracyo gutwara y'Ubwongereza. Ko ino match abafana cyane n'abakinnyi bari Liverpool bayishimiye cyane ndetse bakavuga ko batuye umukinnyi wabo Diego yoretse kwita Imana aguye mu mpanuka y'imodoka aho yari ari mu gihugu cya Espagne, ndetse bakavuga ko bamutuye ku buryo bukomeye cyane ndetse n'umuryango we wari uri kuri stade Liverpool dore ko n'umukino Liverpool wari wayakiriye. Nabaho umwanya mukareba bimwe mu bitego ndetse ibitego byose ko byasizwe muri uwo mukino, ibitego byiza cyane byarimo ubuhanga buhanitse dore ko ari ibitego byasizwe n'abakinnyi bagiye batandukanye cyane. Baho umwanya murebe ibitego uko byari, ibitego bitandatu mu mukino wose ko byagiye biboneka byinshi muri byo.